Assalamu alaikum. Nawna selli Sawdani depuis Conakry. Mbiɗen salmina on nokku ka won ɗon musidɓe julɓe tedduɓe siko ɗum Allah muuyi ka bimbiɗo kadi en ara e sendoden yoga e toɓɓe dans la spiritualité fi goto kala e meɗen yo waw ɓeydade ka wonki muɗum, ka pinal muɗum, ka ɓuttu muɗum, ka huwodiralji makko hakkunde makko yimɓe ɓen. Tampinali bana adama sona jahiliyagal mana l'ignorance ko landi kama ko ɗum woni gaño bani adama inne mo ko majja kon. Merci dans ce ko Mamadou Suré depuis Kangola. Ko piiji ko anda kon ko ɗum woni gaño ma l'ignorance. Ala ko tampini bana adama hewtitinde wonno no wodi piiji ɗi o majja kono hatta ɗon woɓɓe kadi hino weltori majjere nden. Parce que sa jogi ke goɗɗum ko kontuɗa ko gandal e hille gandal ngal alama addande ɓanganduye, alama addande résultat, alama addande nafoore, haray wonugol e ɗum ɗon ko suɓande. Merci Aboubacar, merci Ismaël, Ousmane Ba, ko suɓande. Parce que mi tañƴinaki a yahay e sodaɗo goɗɗum ko sodirɗa ko ronka tawde nder ton continue ha sodugol ɗum ɗon hakkunde meɗen ɗo. Sa yi joni a soodi sardirɗo ko sodirɗa boîte de sardine on parce que ɗa faala liƴƴi wiyeteɗi sardine. Sa yi a tawi ko toti woni nder ton mi tañƴini de a wattana yiila e ndun ɗon potiri ko windi e mayru e couleur mayru on fiita sodutu sifa ɗum ɗon bala a hattata ɗon a hollitay ɓe andidirɗaɓe ɓe watta hiila. Mais mbiɗa jiɓi ko honno telemma ka bange diina, ka bange gandal, ka bange alhaaliji social huwodiralji meɗen ayiye bani adama on himo e hunde lorray ndemo kono himo e mayre. E kadi hatta ɗon fi himo e mayre, himo waɗi kadi himo heblani kadi dartagol haɓida yenna e kala wiiɗo on du on boîte de sardine non wona liƴƴi won ton ko totir. Pour waɗi si Allah wi wota du'ano shirkowo si o maayi, wota toro Allah yo Allah yaafom, wota yahu ka o surrete toon ta juuɗu e hewre makko. Par ce que ko neɗɗo tawɗo ko gaño hoore mum, goɗɗo yiiɗa goɗɗum ban o yiiɗa yiiɗi ɗon hunde nden bon ko si on maayi Allah en ta toranamo yaafubi si en nenimi. Ce sont des parasites. Merci David Palmer julde ba. Donc haray ko etagol wayla goɗɗum e ko hooli andi atto a helli feede c'est normal mawɓe maɓe no wawma ne'irde ko ɓe ne'ira ko, société mo wonɗa e mum on no wawma jannude ko janna ko. Joni noon holla konko mawɓe maɓe ne'irma ɗon haysi no moƴƴi no moƴƴanma tawata fof no wonde nafoore. Par ce que ko ɓuri heewde kon ko kulol ne'iraɗa. mi haalne ɗo hunde wotere ndeɗa ara ka hoore leydi ɗo ko an e giggol ardata e confiance en soi, estime de soi, a arda e ɗum, a arda e on cadeau that package, a arda e mum, a arda e amour, a arda e mum, a arda e confiance en soi, tawakkal ma ala laayi on, c'est à dire koye islam heɓaɗa, c'est ce que ça veut dire. A arda e islam ma on e tiiɗal ma ngal ko e nder dumunde mawɓe maɓen e ko taari ma kon andinayma kulol mayde, kulol jinna, kulol basal, kulol angal ne anagol goɗɗo fi won ɗum kamɓe c'est la perfection erreur ala. A yiyay pay ko woni kon ekkitade haalugol si haali yewtere tawde yewtere ko faljere ko wonɗo ekkitade
be bebina kun ha kun suto no kun goto pay kun janda sikka personne n'a droit à l'erreur o sikka goddo doit ka farjude goddo doit ka farjude o yetta non copie o yetta image mo wona image makko o yetta image ade moƴƴuɗo ade yewto ko moƴƴ ade yewto ko laba wona nafiɗiru wulɓiniɗo si pay kun woni kun immade waɗi farjere devoir ma ara noon ko ya joɗɗinmo hollamo ko ni yewtirte wona ni yewtirte au moins 3 fois hara kadi hino ɓangi avec amour pas avec violence si pay kon kun jandiri noon kun heɓay hakkille hisude kun waway suɓago kun waway sendidirgol ko moƴƴi ko moƴƴa kun waway sendude naafiɗi e moƴƴo kun waway sendude pervers narcissique ade moƴƴo kun waway andude koko kun woni wadde ɗo sino moƴƴani kun e si moƴƴanaka kun anday bana adama ko faljowo c'est pas la peine faljugol kadi wona bone ko luttugol e faljere nde woni bone kun anday faljugol c'est l'expérience merci duga haala ba Ousmane Diallo donc ono wonɓe newde ɓiɓɓe mum ɓe needi kulol wattane yiila si pay kun kun jandiri noon ko wonay sadaka aduna o par ce que kanko o heɓirta hoore makko nafoore aduna o fof nafitortomo kanko heɓata kala neɗiraɗo kulol o ɓokkanta hoore makko hayi hunde aduna o non jonnaymo ko o gon par ce que o ɗaɓɓay ko wiyete perfection timmugol ko o wonata aduna ko geɓal hertanigal Allah subhanahu wa taala ko ɗon o wonata wongol ɗon ko ɗaɓɓugol wongol copie merci Ousmane Diallo tuga helaba merci partagez le live Mamadou Yaya Baldé. Donc nous sommes à 47, 50, on va commencer la spiritualité. Partagez, mettez le cœur. Partagez, mettez le cœur. Dites-nous, vous nous regardez à partir de quel pays? Mohamed Diallo, bonjour. Meden salmina on nokku o ka won ɗon meden lando so tawi ɗon e jaam min anndidinayi on hiɗon ka ɗerol nawna Chelli Sawdani depuis Conakry ara yewtere men nden ɗo ko fi findingol bane adama on o yowa kawɗani ɗon merci Isaka Sanusi timbi namdi depuis la France merci Maimouna Ba voilà tampere bane adama nden fou ko nde tawno bane adama on hino miiji ko wiyete kon moƴƴere ko haray ko hoore makko c'est-à-dire ko ɗum addi tampere bani adama ka hoore leydi ɗo ko nde bana adama on sikkata ma o waɗata ka hakkille makko ko wiyete moƴƴere ma ko wiyete moƴƴuki haray ko kanko ma ko ɓengure makko nden ma ko leñol makko ngol ma ko communauté makko ngannemo ma ko siko ɓalejo race wona ɓalejo ma diina makko kan ma leydi makko ndi ko ɗum wurgol e boîte o sikka ko wiyete moƴƴere ma si bani adama moƴƴoto e muɗum ma si moƴƴere do bien-être si yaltay ma si fewtinte ko e makko ma e ɓengure makko nden famille makko ma e leñol makko ngol
ma wawɓe wa makko ɓen ma ɓe o kafiri tumbere leydi. Voilà, ɗum ɗo ɓe innata des personnes limitées. Tant que hiɗa jogii ɗeɗo hakkille, a wawata faamude c'est quoi la spiritualité, a wawata faamude cette dimension infinie, a wawata faamude. No wayi ɗo joni caangol, andi caangol ngol hulay hibbitugol ka baharu, par ce que hibbitugol caangol ngol ka baharu ndiyan ɗam perda yinde mum de. Ngol ɗo caangol ko cankun kolum, ngol ɗo caangol ko bafin, ngol ɗo caangol ko mer pardon, ngol ɗo caangol bon, n'importe quelle rivière a un nom, c'est bien connu ko juuteni mangol, mais baro nga wata hal. E ko sile ndiyan ɗan hibbiti ka baharu ɗan hetto ɗan wona libre. Ko ɗon ɗa wawata fottude e ɗeya di'ele ɗan anda ko ha honto Allah wawi. Merci Ibrahim Bari, Lisbonne, merci beaucoup. Donc siɗa faala natude dans une dimension spirituelle, tawata hiɗa humi e taguɗo ma on, hiɗa humagol e taguɗo ma on directement, no wawma nabude ko tagu kon fou, une connexion naturelle, haray ko be yaltinaka hoorema, ko wiyete ko moƴƴere ma moƴƴere ko yaltata ko min ɓe nguure an nden, leñolal ngol, leydi an ndin, dinan, ça c'est limité. Si a lutti e ɗum ɗo, a luttay tun e tikkere e mone, par ce que si a ndaari adna on ko yimɓe fayda ɓe anda no nafudema indirectement, en anda ko mo moƴƴini o téléphone ɗo, mais grâce à cet appareil tu me vois, je te vois, c'est le travail de quelqu'un. ƴiƴam ma no wawi landude ka ɓandu ma ɗo naɓeɗa ka labtani, anda ko ƴiƴam hombo wonaɗa wattanede. C'est ça la dimension spirituelle. Coñci ɗi wattuɗa ɗin, anda ko hombo, si tawi ko coton ko hombo remi ɗum, ko hombo saññi ɗum, ko hombo wakkili ƴettugol mbuuɗi mum investisa auprès du producteur, adda hombo wakkili wonde détaillant ha an hendiɗa ɗum. siɗa voyage de auto, iɗa voyage de avion, a anda ko homɓe jooɗi tappi ɗum ɗo, ɓannidir ɗum ɗo ha wawɗa utiliser o service ɗo. ɗum ɗo humodira e ma, humodira e famille ma, humodira e leydi ma ndi, humodira e leñol ma ngon e race ma. ko ɗum ɗo wiyete baharu quoi, ko ɗum ɗo wiyete spiritualité sans frontière. Donc bani adama ko a goɗɗum e ɗum ɗo, ko a chaîne, ko a pièce e ɗum ɗo. Donc sikkugol ma en voilà moƴƴere, c'est moi, c'est la famille, c'est la communauté, ko leñolal ngol, ko rasa ngon, siko ɓaleje ko ɓaleje, siko arabe ko arabe, siko indien ko indien, siko blanc ko blanc, non ko leydi andin. C'est ça être limité. C'est l'ingratitude. Lui te fisirwal. Sera hiɗa seppude e laawi, ñande o ñande ɗa dogude e laawi, ko homɓe golle ɗi laawi. No woodi hay maayuɓe e mum, ɗa rewde e hoore poñje golluɓe ɗon ha maayi, ɓe jeyaka e leñol ma ngol, jeyaka e famille ma o, jeyaka e communauté ma o, mais hiɗa nafitorde. Donc siɗa faala yiltitade ka spiritualité à la source, tu dois accepter l'universalité. moƴƴere nden no wawi iwde partout, no wawi iwde e ma, no wawi iwde ko wona ma tana ma, no wawi iwde ka famille ma, no wawi iwde e famille mo wona an, no wawi iwde e leñol ma, no wawi iwde e leñol ngo. Fodde a hewtali ɗo, tu vis dans une boîte serrée, a feƴƴinay gurdam maɗa e sattede e ɓittede, wako cankum ɓittoto. A wuuray gurdam maɗa wa jogiiɗo piscine e nder suudu, ñande wo ndiyam goota, dimension goto, couleur goto, hendu woto. La frustration c'est là tellement grande que tu ne pourras plus supporter.
parce que ida tawa e koode den, ida tawa e nange den, ida tawa e kaaje den, ida tawa e ledde den, ida tawa e ko goddum e mudum. Tu dois accepter la vie comme ça dans la spiritualité. Car votre segmenté d'une autre manière, là, tu vas te retrouver dans des conneries et autre chose. Mais inna mado ya jabu ko dina makan jaba. Je ne parle pas de ça. Minna mado ya yaru bere bay bere no yarede. Minna ma ya joue l'auto bay fo no joue de l'auto. Je ne te dis pas ça. Na tombi woni, ne rentre pas dans le religieux. Je parle de la spiritualité. Ko ta sikku si wana an wana famille ma on na leñol mangol wana iwdi ma ndi nagol moƴƴere heɓota. C'est ce qui fatigue le monde islamique aujourd'hui. Wana Allah wi ino ko Allah wi ko. Ino ko Allah wi ko min tagi yo. Ino e moɗon he ferɓe. Ino e moɗon comme miɗa suuti miɗa nan resugde Allah suutaki wala nande. Si Allah noon wi no suuti naji fade ko ɗe ma de si a fewti ga eɗa suuti si a hujji a suutaki sasse ko noon banadema kañum yirta. Miɗa Conakry miɗa e nder boîte to chambre um miɗa suuti écran ngal o mais hay suudu kam gonɗon mi anda ɗiya pièce yi gonɗon feƴƴude to na noon Allah yirta. Allah on a banana. Merci Bamarwan Moubarak, merci Alma. Donc vivre dans la spiritualité, c'est le retour à la source. C'est quoi le retour à la source? C'est-à-dire tu te connectes directement au créateur, à sa créature. Tu fais partie de cette créature. C'est une chaîne à déconnecter tout ton corps nyola. Kodu wadi joni e ngebi hay wullitotobe si nange yaltibe wullito nange no wulli si hendu ndum no wi fuute si wobbe haali hunde ka si goddo wi juulata be wulla winni o juulata ko be wona don be wona c'est-à-dire ko woni wona parce que tu refuses la réalité. Ino galla wi ko min tagi miɗa tagi ko salila ko ɗum woni wa min kun kafirun ko sali si min ɗo kafirun ta inno ko porta ko haali yahuda no ko sara ko an ma ko min ko piiji jelu Allah wi ya waɗo ala wadde piiji jelu Allah wi ya waɗo ala wadde ɓenne tun kafirun cawɗayna ko yahuda ko nasara ko porta ko anglais hara ko woni kefere o nganda wa minkum mu'minun no e modon gomni. C'est Dieu qui joue ce jeu. Évidemment motawa makalenyol ma ko juldo motawa kakaleidi ma wona don jeya motawa kaka fedde ma wona juldo. Duuɓi jeeɗiɗa jokkingal gandal ɗo ça paye pas. Duuɓi jeeɗiɗa jokki o façon de vie de merde, le sectarisme, tu ne gagnes rien dedans. Tan ini de si hendu ndu ngari ɓay tugona enen halfina hendu ndu la tu acceptes acca ndu wifa fo si nangue ngari ɓay tunge ngala contrôle de nangue donc ko wadama ko wulli tago si lewru ndu ngari acca ndu wona lewru. Mais pourquoi tu n'arrives pas à accepter les réalités des hommes? Allah taga o eɓɓa o fewja wiya no yarata non kafirun wawni kefera. Allah inna kanko hunde laatota ko ka hoore liɗɗo sona konko faala ko o faala yo laato konko ɗum laatto ko faala ko laatta ko wiya no na non woniri ko faale goɗɗo on laatata. Donc toi ton Dieu a été créé. Allah ma on ko taga, c'est ça la réalité, c'est ta passion.
Allah ma on c'est ta passion, c'est tes pensées de mensonge. Ko do wadi min si kala deftere ne mi jangata hukumu nyaawore fifi yake dina cerno jon so fuddori hino lutondira hino lurrindira mi jangata no. Je répète, kala deftere nde mi udditata mi ndaara nyaawoje dina sharia no dagi no harmi no yida no anya kala nyaawore fiyake si cernojo wonɗo yewtude fi nde nyaawo o fuɗɗori hino lunda hino min mi jangata ko woni ley tonko. Parce que en wiyaka en jokku lutondir en landaka non. Qur'ana on no bangi tibyanan li kulli shay'in si tawi a faamali inno mi faamali ko farli ma ko waɗugol recherche ndaara ko wonɗum wonde e sawaba ko wonɗum hawrodiri e deftere Allah nde ko wonɗum hawrodiri e sunna nelaɗo alayhi salatu wassalam weeɓitana ɗum ɗon yimɓe ɓen. Si tawi a gaynata ɗum ɗon tu dégage. Voilà, tu rencontres un musulman, il est confus. Himo rewde sanamu hay o anda, himo rewde tahudo anda, himo rewde leydi o anda, himo rewde hoore makko mo anda. Parce que kala mo nanda no lutondira, il veut pas aller directement au but. Le prophète n'a jamais répondu des questions comme ça. Ɓemɓe ɓe wonɗa wiide no lutondir, ils n'ont jamais répondu des questions comme ça. Koko ɓe hooli ko ɓe haali, ko haɗi haala an kadi ko hooliɗa. Miɗa taññini déjà landoto numéro téléphone goɗɗo a jaɓata ka ngaala acci hakke assalamu aleykum wallelam hen ɗo numéro kaari so tigi inni a numéro ji makko ɗi ndeno lutondira. Je pense tu vas le laisser là, a ƴettata ko jon tan wallimmi hen ɗo numéro modima a numéro ji makko ɗi nde nino lutondira, tu vas le laisser là bas. Parce que ko ɓuuri hewde kon sa noddi ko numéro goɗɗo noddata. Mi taññini déjà yeƴƴettugol visa ambassadeur jom wima no lutondira a jaɓata o jonne visa ko be wona pellet. Mi taññini de sa yi Afrique école ɓe memɓen fayda buy janga ko wonɗo jannude il est confus. Wayno Amérique wi, France wi, anglais, tant qu'il connaît rien pour dire aux gens voici la réalité. Et pourtant la science c'est l'exact. Tu observes, tu tires l'exactitude. Donc, pareil. Pas qu'on perde notre débat. Kala ko faalaɗa ka hawre leydi ɗo eto hendoɗa nendi ndin wota wonu miɗa andi mi anda miɗa sikki miɗa miiji ɓe wi'ali ko non woniri na non woniri na gurda moƴƴa. Gonga ko goto ɗum Allah wi tippude gonga kam men tagi leydi tippude gonga kam men cippini Qur'ana o en naali gongaji ko woto e nokko kadi ala ka wiyaɗa ya jokku goɗɗo sona nelaɗo ala atiullah wa rasula. Si tawi mo wonɗa janta don wimo dallinori dalilaji selluɗi ka Qur'ana e lawol nelaɗo wal machallah andu non kadi yewtere makko hunde ƴettatake si tawi yoyitaki e ɗiɗo ɗiɗi wona jokkete. Il peut faire des erreurs, c'est un humain, wona on nelaɗo wona on nabaɗo. Lutondirgol makko c'est pas important, c'est toi koko woni nendi ko ɗaɓɓitata. Amma lutondirgol maɓɓe nous on s'en fiche de ça, ça nous concerne même pas. Ko yimɓe lutondirta, est-ce que ça te regarde? C'est pas la science. Si a naati ko ɗum yiyata julɗo il est tellement confus ko welatamo ko yeddotirgol ila bimbi ha kikiɗe, parce qu'il n'est pas dans la dimension spirituelle, il est dans la religion. Merci, partagez la vidéo, merci Maïmounaba. Donc voilà, tampere nden fou ko boîte wongol e boîte. Donc on anditirta siɗa yiiɗa boîte ma goɗɗo no e boîte
ida anditira mo si goɗɗum yani ko o miijoto ko misal ɗo joni hiɗa doginde oto da jooɗi ka otowol ma tranquille ma goɗɗo iwa ɓawo ma directement sona pamba ɓawo aro flash a yeeso ma nanga affaire bub bon si tawi wona e neɗɗo wonɗo e boîte a heɓay o moy miijoji ɗiɗi ma tati e fe makko si tawi ko a neɗɗo wonɗo e boîte tum sardin ko miijo woto perte heɓata ko honno woni ɗum o arɗo soni ɓawo mo ari taƴiti yeeso ma nanguɗa affaire seeɗa a tappali mo a miijoto dari ko waɗi la logique quoi ko hammari gonga wala gonga code de route wi ɗum dari dugula ko waɗi et puis tu vas continuer à l'insulter pendant 2 heures haraɗa yennam ha hewtaka golle haraɗa yennam parce que tu es dans une boîte si tawi ala e nder boîte miijoji ma ɗin aray ɗiɗi tati ida wawi wiide ndaari ko waɗi il n'a pas raison après paf change est ce que goɗɗo jokka o jaɓi est ce que wona goɗɗum jokki o wona nawnuɗo o rondi voilà les pensées vont enfin a tawa hen ala e ma et puis a jowtinta miijo ngon dès que tu comprends peut-être quelque chose ne cloche pas tu vas changer parce que ara nun ɗum perception ma arano ko gonga ka won dabbitude hakkunde mo ko amari gonga wala gonga mais ɗi muɗum c'est la sagesse ɓe wiya toon no mari hakkil ko wiyayɓe no ñawnude probléme si goɗɗo ko sage mo faami mo mari hikma o pottito to woni probléme si tawi no woodi ka wawata pottitade probléme a pottito mo ɗi a nadde wiya aɗa ñawnude parce que sa lanni nadde to ida wawi won ñawda ha ñawora ma ronka ñawdade mais sa wawi évitude probléme o c'est le mieux fiya ça ce sont des diagnostics ɗi min waɗata thérapie andugol ko ha si tawi ɓe nder boîte tumma si tawi ɓe yalti ka nder boîte c'est à dire si hunde nde yani min jonna ɓe exercice min dara si hunde nde yani ka kamɓe ɓe toñama ɓe mari gonga ko honno ɓe yirta action o par ce que sa yii hunde nden yiyande wotere ko réaction watta sa yii hunde nden yiyande laawi buyi là tu n'es pas dans la réaction tu es dans l'humanité e ko ɗum waɗi ko ɓuri heewde en nanay fi yimɓe hooloɗen jogoɗen ɓe ɗum mais ñande huwondirde nge maɓɓe herseg ma ñande nanɗa taarika on vrai kanko tigri o jooɗi o sifanima paɗe ɗe o wattiɗe ka o rewi to ma action on no feƴƴiri noon hersa hoore ma hutoɗa hoore ma hara nun sa yaltuno ka boîte tu n'allais pas rentrer dans le jugement dans le raisonnement de bidon parce que tu raisonnes selon tes perceptions c'est-à-dire si tawi yangiɗa sikki moƴƴere ko an ko famille ma on ko leñol ma ngol ko communauté ma on ko diina ma kam ko nation a wonali bane adama taw a hewtali neɗɗan kako taw a hewtali ka bane adama e bane an e bane adama jooɗoɗon sendoɗo koye nder boîte wonɗa donc a wawi wuurde wo ko amma an famille ma on leñol ma ngol leydi ma ni diina ko ɗon duwata wuurde sona ɗum ko miɗa ferude ɓe mi yiwa ɗo wonotako ɓeɗo wondota way gasata a tawete e aduna on si sendotoɗa e aduna on wona an waɗi ɗum ko Allah waɗi ɗum a tawete e aduna on si sendotoɗa e aduna on wala tan sa nasibaka min addunya ko Allah waɗi ɗum wata yeccitu geɓal mangal immorde aduna tawe gol e naɓugol addaw nde wonno en tawaka ndaaru piiji ɗin fof ko en spectateur ko en jooɗo ndaaren sen jooɗi ko en ndaari ñaawen ko ɗon to wonde no harmi no daagi no moƴƴi moƴƴa enen ko ɗon wonde on no fuu rien dans le monde hiɗen jooɗi to
siɓe ñoyi jonci ñoyi ño'aaki e moƴƴini téléphone no moƴƴi moƴƴa on fuuri on est dans l'inaction parce que Allah wi koye adna on jeeɗa wiɗa o ko hakkira mi jeeya on va donc ara no ɗum fiya wawa andude si tawi tu es dans une dimension infinie de la spiritualité et si tu es dans un religieux de boîte ko si tawi hunde waɗi ko miijo goto heɓanta hunde nde si tawi hunde waɗi ko miijoji buy heɓanta sa heɓani miijo woto hunde nden tu es dans une boîte misal patron ma nodde patron ma nodde téléphone mo wonɗa gollande kaari salamu aleykum wattinatina ara yide wattinatina je vais te voir an waɗa ka hakkille ma o raɗoto lam woni il va me licencier oɗa celui qui vit dans la dimension spirituelle no wawi arde pouf mi bonni goɗɗum no gasa o faalalam ɓeydande poste away no gasa ko goɗɗum o faalalan jonnude tawi na yaade wotoro yaada ton. Toi, tu es dans une boîte, pensez arrêter. Oui, mi bonni, ora do tola moni. Yaha avec cette négativité, yeso mangon no fermi, hida moni, ronka yawde e leer, nodda kram ko batini, nodda mbile, do anela, wallitela, patron ko noddila. Nona dun no wona sombo, ronka respectude rendez-vous on, ronka yawde hida watti moƴƴa, ronka yawde avec positivité. O yiye o inna non bon ça va taw o duye tun o décourage ma hewta ɗon hiɗa wuji nasi o décourage hara ko wonno ma noddirde ko goɗɗo accitimo falama jonde poste donc tout est là bana adama ko yewtitoto kon no hulɓini kono noon siɗa jogii dimension spirituelle bana iɗa waawi yaajinde miijo mango au moins ça va te motiver ça va te motiver mais si tawi noon en tout est bloqué ko ɗum yiyata si ɓe nani ko ɗum waɗi france no bonani ɓe ha BBC feetinayi ɓe ɗi radio ji ɗi waray ɓe makko par ce que ils ont des idées arrêtées. Et pourtant, les journalistes, ce sont des vrais aussi manipulateurs. Ils manipulent les nouvelles. Mais yaltina ko be fala e ma kon cette émotion de merde, de poubelle en toi. Mais wadina ko afala, mais yewtine ko afala. Mais provoquer a ema ko ayida. Parce qu'il a wure der boîte. Mais no metti fi non kayo wi no den en jangi hiɗen mari diplôme hiɗen mari shahadaji hiɗen mari doctoraji hiɗen mari waliyu hiɗen mari ɗum ɗum hare no satti faamu la spiritualité. Merci Amadou Ben Ali, Amadou Korka Diallo, Mamadou Saïdou Diallo. Yetten toɓɓere men ɗimmere nde. Maintenant, comment revenir à la spiritualité? Honno artirta à la spiritualité? Ko faamugol hunde wotere pet. La spiritualité, c'est le retour à la source. John Chandari, si andari, dina men ka moƴƴa, ara natali e firo religieux wurr, ara a taskoto moƴƴa. Allah o tagi Adama, o tagi bane Adama, o yaltinimo ka aljanna fiyo bane adama o ɗaɓɓitan hoore mum source mum on. C'est la mission. C'est-à-dire o tagi bane adama o waɗi exprès o créi fitinaji o waɗi comploji ko kanko waɗi ɗum o yaltimma o accita o ha découvre-ɗa kala ko wonto o découvre-ɗa beleɗe ko foti e ɓuttu o acci ha wowtuɗa konko foti ɗon o yaltimma o pottintimma aljanna o fes o naɓma ka woɗɗi o immini goɗɗo o jonnimo kaydi o addi o jonnuma jonnu ɗum ɗo zurriyaji maɗi
no ka ƴiƴam maɓɓe aljanna on, no ka diyam maɓɓe, no ka ƴiye maɓɓe, no ka hakkille maɓɓe. Joni mission maɓɓe on c'est retour à la source, ko ɗaɓɓitugol on originalité ɗo, ɗaɓɓita ɗum ɗon ha yiita aljanna on, ko ɗum tagiran ala. Ko fof non dans la spiritualité. Tout le reste là, non yawri, non jolti, si o waɗano en luttuɗa, c'est le religieux. Il allait le faire. Allah tagirali leydi ndin fi kulla ɗen ko fiya ar wona e mum. Ñande wo ñande kadi Allah no yewtudema hara na ɓurana o ñande o Allah yewtata ya faamu mission ma on ko yiltitagol ka aljanna. Ñande o ñande Allah yewtata fi ya faamu ko an tigi ɗaɓɓitata aljanna on, ɗaɓɓita ha yiya lawol ngol ara ha tawa Allah subhanahu wa taala naata nder to. Joni yetten ɗo misal mbabum. Ayi mbabum si a ne'i mbabba a ƴettima a jooɗike hoore mabba, on yaadi on immike ɗo, on immike Konakri, on yaadi ha Mamu, on yaadi ha Poore Daaka, accu mba ɗon haɓana few jokka laawol ma, mba artay ha Konakri ha ka galle ma, ko fi hon non parce que mba kala kamba rewi mba mémorise ay ko non batagira himba andi galle kamba woni ɗon, kamba wona jonnede lanɗam mba mawle mba ittane kooti, himba andi ɗon no mémorise kala laawol ngo wonɗon e rewde leydi ndin, leɗɗe ɗen no mari essence, no mari gaz ko accitata, mba pooɗay mba mara ɗum ɗon. Donc son hewti mamu on feƴƴi on jehi ha Poore Daaka, an a muti ma misala warama ma a majji, mba artanay hoore mabba ha ka galle ma Konakri mba waaɗo. Bareeru wa kazalika, Ngeloba wa kazalika. Ko ɗum waɗi si tawi a yi'itali an kadi laawol ma ngol, laawol aljanna ma on a yi'itali ngol fes, hara hiɗa wiye asfala safilin, kadi kulle ɗe ɓurima men no satta e men. Mi fillito tagugol ma ka aljanna, Allah acca ha wowta aljanna on, o acca ha wowta ɓuttu on, o acca ha wowta welo welo on, o yaltine ton, o faala widema ɗaɓɓitan hoorema, miɗa waɗi e ma kucce e ɗaɗi e hakkil, mi immini kadi annabajo e ma, mission e ma, lettere e ma, ko hollay ma ko honno ardete. Donc sa arani ko a honɗum ko a saliɗo, ko honɗum waɗi ka aljanna o taguma, na ka yiite o taguma. Ça nous donne à réfléchir. Ko honɗum waɗi ka aljanna tagaɗa, na ka yiite. Donc ko salagol ma artugol ka aljanna ko ɗum luttinay ma ka yiite. Donc faama salagol ma artugol ka aljanna seke kaka yiite wonɗa. Onon aljanna mon ɗe yewde fi mum faamu hay bobo heɓama, sa heɓama ila jogi confiance, ila jogi amour, ila jogi liberté, ila jogi cellal. C'est aussi le paradis. Fewndo wonɗa tosokum, tu te sens bien, tu respires bien, tu bouges bien. Ñamale ala e ma hula, ala e secte, ala e dogme. C'est le paradis. Si a janɗi, tu vas perdre ça. La société, les parents, les lobbying, les banques, les clans, les partis, les jattete ɗum fof. Mais sa jooɗi ka miijiti ke ko ɗum wonma wullinde, wonma aaninde, wonma maapinde, andita comment tu étais ko pay ko yagal ma ko no way o souci mon dam ale ala anda ɗum. Maintenant la personne va commencer à se battre.
il va commencer à filtrer ses pensées, ses amis. Il va commencer à filtrer tout ça maintenant. Il va commencer à filtrer maintenant, à la fin, il va se retrouver avec cette vie qu'il avait. Cette spiritualité sans frontières, où l'enfant n'a pas besoin de prendre des masques pour parler. Ayata pay ko jabata heƴugo les suudu salaire cher. C'est cette liberté qu'il utilise. Ayata goɗɗo so lanni wonde maccuɗo fayda yaltata e suudu. No hunde wota wi'e, wota nane, wota miije, wota mawle, wota frappe. C'est fini. Gaɓuru ma on moƴƴinanama hoore ma. Non kadi wiya non ko dewgal ko aada ko diina ko leydi ndi non ko an wayi non diina ma kam wi siru fil ardi jindo yor lendi c'est un dog mo wonɗa diina ma kam wi gollu ñaama lakkere ma koye dog mo wonɗa hiɗa habbi tamede. C'est pas la religion qui te demande ça. Dina ma kan no jaɓi ya waɗo erreur ji rectifiade, mais dog mo jaɓata ko ya woni parfaitement laïque. Dina kam wiya yaltu jinda, dog mo wiya naate suudu heƴa fermitoɗa. Dina kam wiya lakke ñaama, dog mo wiya tame habbo tamede. Tu crées l'enfer en refusant d'aller vers la spiritualité, le retour vers la source. Source manque, amour. Enfermement, c'est la peur. Allah fala ya yilto ka giggo ka kulolala. Elette ka burulette, non, t'as tué nous. Non, on va pas loin. Comment il a ouvert si d'aller? Nous jamais y c'est tout. C'est le vivant en état de vie. Qu'on doit essayer d'hulde état de mort. On a position God. No way wondo kayashi no huli ya ugol kakaso. Mais wondo kaner kaso o hulander to. Parce qu'il est en état de prisonnier. O hula ko won nder ton ko no wona o yida mais o hula ko won nder ton parce que l'homme s'adapte rapidement. Minni man lete gaburu ya di fay tout fa ya wa fempa, ça c'est ton problème ça. La réalité est que ko an wur don huli maydene mayudo ala hulde maydene ko hulu ko wuru do dogata maydene amma mayudo mo weltori maydene mayde ko nema ɓurɗi mawde ka hoore leydi ɗo mayde no tawa mayɗo non andi tentini si tawi ko julɗo. Parce que si tawi a yiitay source ma o sa yiitay aljanna laawolngol ko tongoy ko kañum non. Allah tagi maka aljanna o suttimma ko wonton ko wonda accro et dépendant o yaltimma ko fiya ɗaɓɓitu. Ayata hakkunde gorko e debbo ko honɗum waɗi woɓɓe ɗaɓɓitay tun ex maɓɓe no nodda tun koko weli koko woni anditude. Oui, si yimɓe ɗiɗo serti ko bonɗon tampata ko bonɗo parce que mo andi il cherche le paradis, elle cherche ce paradis qu'elle connaissait. Ko ɗum si debbo seedi e gorko moƴƴo Allah walla mo o heɓa moƴƴuɗo ɓuri on ɗo, sina ɗum elle va continuer à périr. Si gorko seedi e debbo moƴƴo Allah walla gorko o heɓa moƴƴuɗo ɓuri on ɗo, sina ɗum c'est impossible. C'est pour cela Dieu t'avait créé au paradis o suttima konko weli ɗon fof ko fi sa yii jahannama o inna mi yehi mi oti
tu crées ton paradis. Nyande o bandu ma don halante se ko paradis. Shanati e nyamade bandu en waya sonjira ya o wone munyo den e kan aduna on ko ni aduna on ko be heba matériel ko dum jama on yidi tu restes chez l'enfer. Shanati e jeno bandu en waya ma sonjira ko dum fo woni mun foti no weli tu restes là c'est facile. Kala ko natu da mun tawata sepando paradis. Ton corps pleure. C'est à fini de wulla, c'est à jamfiken de wulla. C'est à daini himbe de winna no na don doit de wonude bernde ne fuddo haccude. C'est l'enfer. Kono ba itun société on no yidi no moji way ko dun tawa foin c'est l'enfer. Haray non. Wata nebu ka ajayaka konto jeyada ka aljanna wata nebu ka yite wata nebu wullitagol wata nebu e haadugol wata nebu mi anda ka mi wadi c'est l'enfer. Wata nebu anyangol hore mako labba conci labba dankagol bandu man nyamugol ko foti voyage gol jinda hore lendi harana voyage gol fi maccanta wota nebu ka jeyaka ta wondo e mo yidama ta wondo e mo anta tana ta nebu ka jeyaka konto woni a jeyaka c'est l'enfer. Wota nebu ka nyaawide ta e goddo nyande wo wota nebu ka andi tan taaj wota nebu ka be yiyata ngari maaki wota nebu ka hoyna ta dadi defala da konto nduada nebude c'est dans le paradis. Jahannama ko taƴite teeɗu siɗa wawi dog sa wawata daaso mais wota nebu ka jeyaka. Wota nebu ka jeyaka Allah wiima déjà ka aljanna jeyaɗa ko ɗum waɗi a yahay dow ndaaro Iblis nde o murtuno ka aljanna o yaltitimo o jogi kadi wari Allah inna wonta jonno min dum wada wonde si nyamay ko yo remu si yaray ko yo seppu to sala nyande Iblis aray tartaro aljanna on darta ko nder dum o récupérer adam e bingo sai go no jodi oyo e Allah kaka yite o woni o fala wiide nabe lankal janna bangaray merci Alpha Saliou Bari jonnon konno famirta konno wadirta au retour du paradis konno famirta il faut écouter ton corps. Il faut écouter ton corps dans la positivité pas dans la négativité. Hey ko moƴƴa maaka ɗum hewta janngo deftere sida ɗaɓɓude halal ɓernde ma no waɗa sida ɗaɓɓude ko soɓi ɓernde ma no sofi hey fowno e ma. Malheureusement ala jentade hoore sida wonde e moƴƴannama ɓernde ma nden ɗo andi sida wonde mo moƴƴanama ɗum hewta landite no dagi no harmi ko gonga kan ɗum hewta ton. Il faut écouter ton corps. Sida woni e leydi moƴƴandi hida andi sida e leydi ndi moƴƴanama hida andi ɗum hewta wiyugol ko ni wayi ko jamanu akhiri jamanu ko ya wakkilo no. Il faut écouter ton corps. Wala ƴetten toɓɓere men secteur nden fiya wawnon faamude ko honɗum watta ha goɗɗo lutta ka yiite parce que si mi haalde ɗo fi jannama wata on ndaaru dans le sens physique religieux c'est-à-dire yiite nge defirta ngen si miɗa haalde fi aljanna wata ndaaru dans le sens physique un grand jardin cane ɗuma ɓe waɗane goɗɗo ara rema jardin yimɓe naade nder to ñamno. Je parle de la spiritualité. Je parle de la spiritualité. No metti non faamude jokkuɗo religieux kara han yirta. Joni fiya faamu spiritualité on c'est très simple.
andi ɗo ndaaru no Allah yewtirno fi adama e sonnajo mum o inni ɓe ñaame kala ko faalɗo waɗe kala ko faalɗo yahe kala ko faalaɗo mais hunde wotere pettota waɗa donc si tu veux retrouver ton paradis ɗaɓɓitu ko honɗum woni nden hunde wotere ɗo par ce que fewno ɗo a waɗide ɗaɓɓitu nde accitade si tawi a waɗa alde renonota waɗde fi honɗum waɗugol nde wonay sombo perda luttuɗɗin fou accugol waɗugol nden ɗon wonay sombo ɗiɗa fou wonani so a ndaari ko honɗum woni nden hunde nde Allah wini wona joni leggal ngal somi haali fi leggal ko wiyaton pomme ñaami ɗum wota ndaar physiquement o yehi o tetti o ñaami quand tu vas là-bas chez le religieux tu vas endormir des années ɗa to annay an ko honnon leggal mangal ko honnon leggal mangal no woodi ko Allah wiya waɗu no woodi ko Allah wiya accu ko leggal ngal non a memay tun anda a memi a memay tun hersara e ma a memay tun hay jawdi ma ndin tawa ko hindi weli kono koye jungo woɓɓe na jungo ma galle maɗen c'est joli mais an c'est pas joli devant toi parce que Allah itti barki e kala ko lutti ko hande kadi la partie là c'est très important il faut noter c'est-à-dire famugol fi aljanna mo Allah yewtata fi mum oui ton père était au paradis Adam il faisait tout puis on go d'une bête ça c'est le commandement de Dieu oui ni kundo ne touche pas misal sa ndari piiji dagidi ɗi a windiɗi a waɗiɗi fe a ƴetti piiji ɗi Allah wi dagaki ɗi a taway ko 1% kala ko tawi Allah wi ɗum ɗo dagati a taway ko 1%. Ça c'est l'arme. Donc siɗa faala ɗi piiji 99% ya heɓu nafoore muɗum eɗa dowa évitude kunɗa joni noon si tawi kunɗa sabu kumpa sabu miile sabu passion shahu belele a yehi a memi kum andu se a memi kum haysi ku koyɗa 99% hiɗa hiɓiɗa jogui koyɗa wondi e makko koye nafatama ɗum wiyete barki haray barki ala e muɗum ko jelo jogui otoje kono climatisé hiɓe lakka nder ton ko jelo jogui sonnaɓe très belle créature du monde kamɓe ɓe anda ko jelo jogui kaydi nationalité carte séjour mais il souffre ko jelo woni waylutude kakele des cambiches des millionnaires mais c'est des gens qui souffrent parce que hiɗa faala heɓude ko Allah wi kon o daginanima hiɗa faala kadi mettade ko wi kon o daginanade la prostitution l'usure, riba, le mensonge, les manipulations, tout ça c'est là. Donc si tu veux rentrer dans la spiritualité, andu piiji luttuɗɗin fo hay ndiyan ɗan yarata ɗan wonanima lekki wo ɗan ñawdima wo si tawi di ele ɗe Allah wiɗen ta waɗa ka hunduko ma yaro beere kala ndiyan luttuɗan ɗan o yari o heɓata dakkam me majjam ɗan nafata ñaamowo riba kala mbuuɗi no ɗi way wo no ɗi way si o memiɗi Allah itta barke nafatamo minna o darnirtaɗi cuuɗi o hajjirta mais kanko a taway kanko on o tawaka ton nema on o heɓata nema aljanna ko honɗum ko ɓurtu ɓernde. Ça c'est quoi heɓugol ɗi piiji ɗo hara hiɗa hersi hiɗa wondi e hersa lugguka hiɗa wondi e kulol ngol ala hattede hiɗa wondi e heege nga wata sifanade goɗɗo hiɗa tongana kala ko weli
Ça sert à quoi? Hein? C'est comme ça il faut comprendre la spiritualité. John non sitawi amemi le ganga mana amemi wadaji din ko Allah wiita wadu ko nga wadi. Tu es dedans ko ndu landada c'est le regret waya ninsu yaltayimo. Allah ma on nabani adama. So fala no kaya waddo ngo wadata no redu e ma wadata no tuba e awra e farju. Comprenez qui est Dieu. C'est le grand comploteur. Si o fala no kadi mpiji o wadata no redu e ma o watte no malaika. Malaika ɓe yeddata Allah wala honde ɓe laaɓu ɓurma ko condition mo ɓe waɗi ɓe on so waɗi ɓe reedu e awraji e maɓɓe yiyay. Donc tu acceptes cette réalité. Ayani e jeeno, ayani e riba, ayani e fenande, ayani e prostitution, ayani e deal e drogue, ayani e ko tuuni e ko ñiddu. Tu acceptes. You are human, Papa Adam. Tu acceptes, après, tu regrettes, après, tu effaces, tu arrêtes. Haray ankadi leggangal kama a accitingal. Sa accitingal, jawdi mandi. Sa acciti riba on, jawdi mandi. Haray ndi weli, ndi ɓuttinanta. Jawdi ndi ndi ɓuttinanta. Sa acciti jeeno on, automatiquement rewɓe ɓuttinanta. Oui. Kon jelo ona kidnappé de chaque halaba à cause de ça. Parce que tout mban na ibeto si a yalti e mum rewɓe fof ɓuttinanta. Kala debbo ka hawrete si tawi a jeenata o ɓuttinanta naturellement. Mbuɗɗi fof ɓuttinanta sa ñamta riba. Si a fenata si a fenanta yimɓe ɓe partenaire ma ɓe fof ɓuttinanta. E fof ɓe ɓuttinanta. Si ɓe waɗanima ɗum noon honnon ɗum wiyete ko paradis. Arana paradis religieux di na hulɓiniray ɓe yimɓe malaika de sa tuɗali mi hoyna ɓe huɗata ɗum fof ko haala wi bordo barda. Le paradis ça se crée, c'est un vrai travail. Na wiya ɓe rew biro ma de tu gagnes le paradis, rew karam koma dofto lanɗo ma turoɓe luuɓe. C'est pas ça je parle. Le paradis c'est un esprit, tu crées ça. Le retour vers la source c'est à créer. C'est un vrai travail. Na ñande wotere on jukkude ala janna ngale biro ma woni mais tu comprends rien. Hay sida naɓande biro ma des tonnes de sucre et de marc. Si tu ne peux pas gérer tes conflits de couple, ko noddataɓe ɗon kon haɗa ɓe ɗano, tu peux aller en enfer. Parce que tu crées de l'enfer pour ta maman. Pourquoi tu acceptes un pervers narcissique détruire ta vie? Tu peux te défendre. Acca ɗum ɗon ɗon nodda biro ma e 0 heure yummiraɓe ɓen ɗanike. Fewno wonɗa bowo ɓe ɗanota. Joni kadi a woni majeur, a woni nene ɓiɓɓe, a woni baba ɓiɓɓe. Ƴetta téléphone parce que un pervers narcissique est en train de boire ton sang. Nodda hajja en nodda biro en ɓe wala mijitade ɓe ronka ɗanade. Tu iras en enfer. Siɗa faala hara ko an naɓata ɓe hajju. Sur de la démagogie. Le paradis ça se crée. Ah, si a jaɓanaji maji ma malaika fin hiɗa andi hiɗa wondi e pervers narcissique. O dépensa tama, o dankotako, o yurmintama, jaɓanamo bandi. Tu iras en enfer. Dieu s'en fiche de ça. Tu dois créer ton paradis. Dieu s'en fiche de ces conneries religieuses. God have nothing to do with that shit. Allah ko antaw landi. Est-ce que tu es prêt à abandonner tout ce qui t'empêche d'aller au paradis? Et donc, je peux dire que copie. Tu crées le paradis, tu vis dans le paradis,
tu meurs, tu vas dans le paradis, c'est la loi d'attraction. A créé le paradis en Kadnaga, tu cherches le chemin de la paradis ici. Si amayi ko elawol mo wonda directly kal janna firdaus. Kono sa tawi Allah, miida wada, miida wiya, miida benna ukkanelam mo kayi. Ko wonbe jahannama iwata adna no wullitade. Ko wurunobe jahannama iwata adna no wullitade. O tora gila yaafafi o no wadina nun o mi hettay julde makko nde mi hettay korka makko ke tu es un sorcier. Hari a jolka hari ko jolo ko pervers na sisi ko waduma hari adna on fo ala ka yahe yimbe ben fo maayi wondetedo ala. Merci Fatoumata Silla, partagez, mettez le cœur. Donc ici, en wi mbabung e mbabbayagal mudum no andi honto aljanna mum o woni ko juuti ko juuti yawde ikun andi din galleji ko kun rewata don fo na don aljanna makkum woni kaka kun jonnete don landan kun walo goddo lubota ko kun ngarta yaadon ñaarir ndundu yahay ndu turna baytum din galleji don kun wawata walade to goddo ronka kun pugade hayre kun artay ha ka foye makko an kadi andu don to nyal canna maaw wota fi suudu wota fi kaydi wota fi nene fi baba fi foin perda adna ma yakirama fi birikije darni kammu darni leydi yehi foin hadi darna gurdam maɗa hadi darna taw gurdam maɗa hein? Dans peu de temps tu vas quitter ici. Donc dans la spiritualité accu hunde wotere jeya luttuɗɗi fof piiji temedere no waali piiji temedere no waali devant toi accu hunde wotere 99 mi jeyne piiji temedere no waali hunde ma sa ƴetti nden hunde wotere wiyade yo accu piiji 99 a jeyaɗe ko ɗum yetta goɗɗo no mari no weela no ƴakka comprimé no yowani ndiyan tun no seeke siriji nano e ñaama no feeti no doga no hakkunde avocat e cour de suprême ji no waylite jungo avocat no tappe ko ɗum yetta goɗɗo no darni cuurilo walota koye himo wiira hakkunde avion je mo doga hakkunde police nano e ñaama himo hoyne fi kaydi ko ɗum yetta goɗɗo emo mari jawdi aden fuufa fuujo mo ala hay ko ñaama yara o beere no hulɓinam no hulɓiniramo ko menen jeyaɗo himo yurminkino himo ɗuugo yeeso on yesa oui monsieur oui ça fait pitié hara il a tellement des hectares leydi ala ko waɗi himo jeeja yimɓe fi kayiti himo suuɗo himo yurminkino ça fait pitié ko leyta goɗɗo emo mari ɓiɓɓe labbaɓe mo mari sonnaɓe labbaɓe ɓe yidata woɓɓe tumbam mayino ko inde Allah wi e nder temedere adama 99 fais ce que tu veux si a memi 1% ko wiya wata meme kom les 99% mi itti barke muɗum to l'objectif tagugol Allah an bani adama adde ka adna ɗo ko fiya yiltuto ka weli ton ka ɓuuɓi ton ka ɗaati ton. Je me demande comment quelqu'un peut détruire ta vie. Inde dewgal ɓiɓɓe gaɗon wawta ko menen ni foyda jooɗi ndaaro sino change o sanja si sanjata pris tes bagages.
sona ɗum sa wulliti ka ha a tawoy Allah ka yite on mana budda on sikkay ko sama kala nawna selli wona. Ça c'est pas un jeu. Je vous parle dans la spiritualité. Nde goɗɗo no naata ka aljanna condition no woodi o fotta e Allah mo weltani Allah, Allah no weltani. C'est-à-dire sa fotti Allah ida weltanimo ko weltare makko nden heɓata. Condition ya naatu ka yiite fotta e Allah hiɗa tikki o tikkana yeyiite ko ɗum o inni kanko ñaawore makko nden no yaawi de ko arduɗa e mum kon ɓe ɓeydude ɗon ɓe naɓe ɗon ñanne ko an haɗi wuurugol hiɗa sali ƴettude décision no wuurira wiya hiɗa tooña si fottoyama toon ɓe ƴetta e julde makko nden ɓe jonne. La ilaha illallah. aduna o hewtino goɗɗo juula aduna itta sada an tawa ko ɗum jooɗon jaɓa tooñere ya joɗɗa habboɗa ɗum haade landoɗa si ɗum jaɓama si o yaadari nonge mum. Si tawi noon ko sirkoru ko honɗum heɓorita ay nagori omo won habborɗa ardali mum ma naatino aljanna neeɓi garda honno ɗon hara ko ɗo yewtere men dawni hattude hannde. Mbeɗen salmina kala ƴettuɓe tan mo jenti page Nawna Shilly, kala wonɓe sutende oɗo page, kala wonɓe men windande, kala wonɓe men noddude, kala ɓe men kafidi miijuji. min anditene on toujours ka sakkitode yewtere men. Yewtere ko Nawna Shilly yewtata ɗo kono serti e ko wiyete ko religieux. Moi je suis pas un imam, wonami imamujo sakko inna miɗa yalti miɗa waajo on to dalili woni foin non, je suis pas un imam, je suis pas un religieux, mi ala e fedde. Je suis libre dans ma spiritualité. Voilà, wona contre anana do joni yewtere no gasa haran no yaadi e gurdam maɗa min mi andam. La première des choses c'est qu'il faut comprendre Nawna Shilly andam anda problème ji. Je ne parle que sur la spiritualité. Si tawi anani ayi hore mata sikku je suis ton ennemi. Je suis loin de ça. Assalamu alaikum wa rahmatullah.